warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, ja'alallahu rahmata mi'ata juz'in fa amsaka indahu tis'atan wa tis'ina wa anzala fil ardi juz'an wahidan fa min dzalikal juz'i yatarahamul khalaiqu hatta yarfa'u dabbatu hafiraha an waladiha khasyatan an tusibahu. Au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala iman, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan segala nikmat-nikmat yang kita sebutkan tadi, kita bisa berkumpul di masjid yang mulia ini, sama-sama kita yaitu melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diwajibkannya kepada kita, ialah tadi sembahyang subuh, disertai lagi dengan berjamaah, disertai dengan membaca wirid-wiridan, dan diteruskan dengan kuliah subuh di setiap subuh Jumat ini sampai nanti menjelang waktu isyraq. Maka kita berdoa, berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan amaliah-amaliah kita ini selalu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi asbab kita dirahmati, disayangi terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga apa yang kita hajatkan, apa yang kita niatkan, apa yang kita inginkan kepada Allah Ta'ala selalu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan pada akhirnya nanti kita akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam surganya. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di minggu yang lalu kita meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Orang yang bersifat kasih sayang itu akan menyayangi oleh orang-orang nang yarhamuhumur rahman, akan disayang oleh Tuhan yang bersifat Rahman. Oleh karena itu, sayangi olehmu orang nang ada di bumi, maka akan menyayangi akan kamu oleh orang-orang nang ada di langit. Semalam kita kisahkan jua kisah Sayyidina Umar radhiyallahu an, yang Sayyidina Umar lewat di satu gang lalu menyelamatkan seekor burung pipit, sehingga ketika beliau di dalam kuburnya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan dengan sebab keadilan sidin, dengan sebab kedermawanan sidin, bukan dengan segala amal ibadah macam-macam, tapi nang dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikam dahulu, ujar Tuhan, pernah menyelamatakan hambaku yang bernama usfur, yang bernama pipit. Maka hari ini aku bayari, ikam telah menyelamatkan itu, ikam kuselamatakan daripada siksa kubur, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga malaikat-malaikat nang ditugaskan oleh Allah Ta'ala menanya makhluk nang di dalam kubur, disuruh Tuhan, bulikan, bulikan, bulikan aja sudah. Ini orang dahulu di dalam dunia pernah menyelamatkan makhlukku, pernah menyelamatkan hambaku yang bernama pipit. Nah, ternyata ya jalan semalam. Artinya makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam dunia nih, kita kadang-kadang kada menyangka itu nang menjadi sebab kita diselamatakan Allah. Ya seperti jangkrik, sisiur, ya lah, samut. Amun inya kada penting aja, biar aja inya. Amunnya kada mengganggu kita jua misalnya, tapi kalau inya mengganggu, nah kada apa-apa kita jajak misalnya tuh lah. Nah, cuma kalau inya kada apa-apa, jangan. Kenapa ya? Kalau Allah marah ketika itu. Nah, jadi kenapa? Sebab kasih sayang Allah Ta'ala itu diandak Tuhan di dalam hati orang nang penyayang. Allah Ta'ala akan menyayangi orang nang bersifat kasih sayang. Kita ni kada asap melihat orang, Tuhan kada asap lagi. Ikam jar Nabi kita bayangkan ada seorang ibu nang mangginung bayinya, lalu telapas bayinya tadi itu dimakan oleh serigala di dalam mulutnya, ibunya mengapung lawan serigala tadi itu, ditariknya, ditariknya. Nah, tuh sayang banar mamanya tuh lawan anaknya. Kada tahu di keselamatan saurang, yang penting anak selamat. Allah Ta'ala jar Nabi kita lebih lagi daripada itu lagi. Lebih lagi daripada seorang ibu nang menyayangi lawan anaknya tadi itu. Nah, makanya ujar Tuhan di dalam Al-Quran, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Hai hamba-hambaku yang berlipat batas, yang berlipat batas atas dirinya, nang sudah keterlaluan sudah, nang sudah macam-macam kemaksiatan-kemaksiatan, la taqnatu min rahmatillah, jangan berputus asa daripada rahmat Allah. Jangan setelah kita banyak mengerjakan maksiat, udah diampuni Tuhan jua sudah. Nyata sudah aku ini ahli neraka, nyata ini sudah, bah mendengar guru bebacaan sekali kada sembahyang dihukum 500 tahun misalnya, kalau inya kada ini, kada ini, macam-macam, bah. Jangan. Kenapa yo? Selama dosa kita itu, ujar Nabi, jangan syirik lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Allah Ta'ala itu mengampuni semua dosa-dosa kita. Nah, tapi harapan-harapan itu kita sertai lawan ibadah. Kadanya berharap-harap wara Tuhan. Ya, Tuhan Maha Pengampun jua, biar aja. Nah, kena mun sudah saatnya ada aja sampai kena aja. Pas kada sampai-sampai. Nah, itu nang kita apa ngarannya takutan akan, karena kita ini kada tahu di ujungnya tuh nang kaya apa. Kemudian, hikayatun ukhra, kana abidun fi Bani Israila marra ala katsibin minar ramli. Wa qad asaba Bani Israilu maja'atan. Fatamanna fi nafsihi anna hadza law kana daqiqan la asyba'a butuna Bani Israil. Ada seorang hamba, seorang ahli ibadah di zaman Bani Israel. Nah, di zaman Nabi Musa, di zaman Nabi Isa bahari lah. Lalu melewati satu tumpukan daripada pasir. Nah, melihat tumpukan pasir. Dan di waktu itu, jar sidin, wa qad asaba Bani Israilu maja'atan. Dan di waktu itu terjadi kekeringan, terjadi kemarau panjang, terjadi kelaparan, peceklik orang di Bani Israel nih. Ketika seorang hamba tadi melewati satu tumpukan pasir, fatamanna fi nafsihi, lalu dia bercita-cita, berkeinginan, ada hayalan di dalam diri sidin, di dalam hati sidin. Napa suara sidin di hati nih? Anna hadza law kana daqiqan la asyba'a butuna Bani Israel. Ya Allah, jar sidin. Jakanya nang ini nah, tepung, jakanya ini gandum, udah kuulah wadai sudah, kuulah macam-macam, aku akan kanyangkan seluruh anu, parut-parutnya Bani Israel nang lagi kelaparan. Melihat tumpukan pasir, lalu berucap di hati, "Bah, jakanya ini nih, anu, gelepung, kuulah wadai tu pang. Jakanya ini nih kuulah, bah, macam-macam tu pang sudah. Ulah apa, ulah ini, ulah ini, macam-macam. Kubariakan kena lawan tu bubuhannya nang kalaparan di sana tu." Nah, inya di hati, amal hati ngaran niat itu amal hati. Inya ada amalnya ada dua macam, ada amal nang bergerak, nang langsung kita gawi, ada amal tu nang di hati. Nang di hati ini pun juga bernilai jua, dihargai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat maksudnya tu nah, niat kita nang di dalam hati ini kada bergerak. Kada bergerak kaya awak kita, tapi itu nilainya luar biasa di hadapan Allah. Jadi Bani Israel tadi ini si hamba nih baucap, kita melihat masjid kadang-kadang kada tuntung, ya nggak? Melihat semalam Habib Ahmad nama anu sidin. Ayo 30, 30, 50. Adik kita nang kada baduit nih, berapa ya aku nih? Nah, misalnya tuh kita memang dasar kadada nang jatah handak dibariakan macam-macam. Jakanya aku sugih, bah, aku semuanya aku nukari jar kita. Jakanya aku ini ini. Nah, tapi dasar bujur memang di hati nang kaya itu tuh. Itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, jakanya ini menjadi, jakanya ini tepung, jakanya ini gelapung, jakanya ini apa ngaran gandum, kukanyangakan parut-parut Bani Israel. Di hati sidin baucap, fa auhallahu ta'ala ila nabiyyin min anbiya'ihim an qul li fulanin innallaha qad aujaba laka minal ajri ma law kana daqiqan fatasaddaqta bihi. Lalu ujar riwayat nih, maka mewahyukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Bani Israel, kepada nabi di antara nabi Bani Israel. Inya nabi Bani Israel itu pian banyak. Hampir nang mendominasi nabi nang 24.000 itu nabi Bani Israel. Paling banyak nabi dikirim Bani Israel sudah. Karena Bani Israel ini paling macal, paling kada paasian. Kalau umat Nabi Muhammad ini seikung aja, seluruh dunia sudah, nya kada anu, kada nakal. Itu lah misalnya apa ngarannya tuh, amun nang banyak nang maatur berarti itu ngalih diatur tuh. Mun surangan aja, aku aja sekelas surangan aja, kada usah bapian, kada usah aja. Itu berarti nyaman diatur ngarannya. Nah, dahulu Bani Israel ini nabinya, jaka kita wahini dulu di Gambut sikong, di Pala Anam sikong, di setiap kecamatan ada nabi tuh. Nabi Yusuf aja badangsanak 10, ke-10-nya jadi nabi. Nabi Ibrahim baanak Ismail, Ishak, keduanya jadi nabi. Nabi Musa badangsanak lawan Nabi Harun, kedua-duanya nabi. Biasa aja ikam di lah tuh di Loktabat sini sikong Gunung Manggis ya lah. Nah kaya itu makanya jar Nabi kita, ulama ummati ka anbiya'i Bani Israel. Ulamanya umatku itu jar Nabi nang kaya nabi Bani Israel masing-masing. Sini ada di Barabai, ada di anu, ada. Nah, ini maatur umat ini. Pangkatnya ulamaku tuh jar Nabi itu seperti nabi bahari sudah. Nah, jadi luar biasa kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kita tuh diandaki seorang ulama, diandaki itu ada guru. Nah, kalau nya kadada kita datangkan, luar biasa kita masjid ini sudah bersyukur lawan Allah Ta'ala sudah. Mudah banar kita mendatangkan kebaikan-kebaikan tadi itu. Mun jamaah kita di sini kadang-kadang bilang kada sempat makan di rumah, di saruanan tarus. Ada aja, pagi ada, siang ada, kadang-kadang malam, mau 7 hari berturut-turut, disambung pulang ini macam-macam. Hitung aja pian. Nang kaya kada corona, nang kaya kada bamusim, wah linyar ini. Ternyata kita sini makanan terus. Kan itu dimudahkan Allah, barakahnya tuh ada aja. Nya barakah itu pian sama aja 24 jam, orang sugih kah orang miskin kah orang maksiat kah orang, sama aja 24 jam. Cuma barakahnya tuh ada inya. Harta tuh kita kadang-kadang banyak kah sedikit, inya barakahnya tuh ada. Bila kita nih kawa membari orang, kawa kita melayani orang, kawa kita napa nggak berbagi-bagi biar sedikit ha, itu barakah tandanya sudah. Rumah ganal misalnya, jangan tersinggung rumah ganal nih lah. Rumah ganal kada suah lalu kita dinaiki kita nih misalnya orang-orang baik kada pernah ke sana, tutup terus misalnya. Ini menandakan rumah kita kada berberkat. Hantu haja takutan liwat situ. Apalagi manusia yang beriman misalnya, menjanguk haja kita koler. Ke rumah kah kada aja. Aja situ aja. Sidin haja gan kada betah di rumah. Kada pernah kita terpakai ke mana-mana misalnya. Ya, kita aja kadang kita jadi tahi wara misalnya, itu menandakan duit kita belum barakah, kurang barakahnya lah kita. Nah, kita di sini alhamdulillah, mudah-mudahan diberkahi Allah Ta'ala aja barataan. Ya kita kada kawa ya tadi kada kawa menyiapakan nasi, tukang makani barang. Ya, nah, nyaman disuruh habis isya kita ke rumah si anu, brr, langsung hibak rumah orang. Ejul mun kaganangan kisah-kisah dahulu 10 tahun yang lalu, jam 9 belum tentu ada orangnya lagi. Nah, mulai kah sudah, hadangi dulu guru ayo, kalau ada nang bubuhannya laluan kena. Pian basaruan lah. Udah ulun saruan nih sabarataan, baamplop sudah nah, baanu, bakartas sudah disaruani sudah barataan. Ya kada di tangan jua. Wahini kada lagi sudah. Cuma jakanya kawa tu nang basaruan tu ka masjid jua ya kalo. Turun jua jadi ka mana, mana rumahnya nih, rumah ulun. Oh, pian kah? Oke. Ini kadada urangnya. Nah, tapi alhamdulillah kita ni urangnya kadada pandendam, kada pambalasan tu kada. Siapa kah, siapa kah bila maundang datangi. Kenapa? Kita sudah tahu pahalanya sudah. Mangabulakan urang itu hajat kita kabul jua. Di dalam kitab Sairus Salikin kita sudah membaca, siapa yang mengabulkan hajat saudaranya seakan-akan dia baamal ya seumur hidup. Nah, ya, Pak. Seakan-akannya beribadah seumur hidup, sudah kita lewati sudah itu sudah. Jadi kita bemodal parut aja, bila ada datang makan, makan pulang, itu makan pulang, sampai nang puasa kada jadi puasa, makan pulang. Mencari pahala di lainnya lagi sudah yang lah. Ih, sudah tukang pengumuman sudah. Tukang bawai urang puasa, kada puasa sidin kan. Gara-gara ya tadi makanan jua marayani, ya menghormati macam-macam, ya sama aja pak nilainya ya kalo jua. Nah, paksa ai lagi. Ya Allah, nah jadi luar biasa kaya itu aja sudah. Menyenangkan hati urang kita luar biasa itu sudah. Nah, jadi ini keberkahan luar biasa. Ulun merasa berkah pang sudah. Berkah pang kita sudah. Ada yang menawari macam-macam dah pian Ustaz. Pindah aja pada situ sudah. Pindah aja pian sudah aja. Ada tu rumah ada dia. Jaku aku sini lawas sudah. Rasa berkah banar sudah di sini sudah. Biar kada berduit, rasa berduit jua. Biar kada baduit ha, dikira pian nang ini pina baduit tarus lah, pina senyum-senyum aja. Ya Allah, cuma rasa-rasanya tuh nah hati rasa sugih aja. Kada makan di rumah, teleponi urang, dah makan ya, ya makanan, makan pulang. Kini babai sampai ke rumah pulang. Ada pulang menelpon nih, Ustaz makan kita ke sini, makanan pulang aja luar biasa nih. Tinggal maandak parutnya di mana lagi sudah. Nah pian-pian kan kira-kira kaya itu jua, makanan pulang pinanya nih. Alhamdulillah, masya Allah luar biasa. Jadi kita nih bersyukur bilanya ya, biasa jari apa ya, bilanya tanda komplek itu rami, masjidnya rami, nang kadua banyak saruanan, banyak makanan itu luar biasa. Allah Ta'ala kada maandaki kita tuh sifat kepakiran di hati kita. Rasa kada cukup tuh kadada, rasa-rasa miskin tuh kadada. Dan kita merasa untung bila kita mengeluarkan tadi. Apalagi ngarannya untung tadi hulu sudah. Ya, kada kawa kita menyumbang, membantu. Ya ada dalam hadis Nabi itulah. Ya Nabi kita, urang tuh lah, ini urang menerima, tukang terima zakat tuh, tukang terima nang bagi, tukang bagiakan. Urang kadang-kadang maantar ke amil, lalu amil membagi. Itu jar Nabi kita ahadul minal mutasaddiqin. Urang nang membagiakan itu termasuk daripada salah seorang nang bersedekah. Kita tuh lah misalnya ada urang napa ngarannya makanan besaruan misalnya. Kada kawa kita memberi makan urang berapa ratus ribu urang keluar duit, mungkin 500 sampai 700 sampai sejuta keluar duit misalnya. Kita sudah kada kawa sudah. Nang bersedekah kaya itu tuh, udah kita tukang bagiakan, tukang surungi barang. Itu jar Nabi kita ahadul mutasaddiqin. Salah satu daripada nang bersedekah jua. Kadang-kadang anu, nah, ulun bagiakan nah, ulun ja tugasnya nah. Nah, bagi-bagi. Itu sama kita bersedekah jua. Ya tapi ganal urang nang awal jua pang ya lah. Jangan jua aku tukang bagiakan haja lagi sudah aja, kada lagi bersedekah sudah aja. Habis am kada lagi, piring warai dibagiakan, isinya kadada. Nah ini luar biasa kita. Jadi niat itu jadi banar sudah. Allah Ta'ala maulahkan supaya kita itu banyak nilai, supaya kita itu mudah masuk surga. Bukan hanya dengan tindakannya aja, niatnya di hati kaya itu jua. Saan bah jakanya melihat urang wakafnya cil, wakafnya timba ini. Aja kita jakanya anu nah, aku ini jua ya segini bang nang kubari sudah. Niatnya itu pun diterima oleh Allah Ta'ala. Jadi ujar Nabi kita, Allah wahyukan kepada nabi di antara nabi Bani Israel. Padahi, wahai nabi si anu bin si anu lawan si pulan tu nang baniat tadi tu nah, nangnya baucap di hatinya, seandainya ini jadi tepung, seandainya ini jadi galapung, ulah kuulah wadai, kubagi-bagi lawan urang-urang nang kelaparan. Padahi lawan urang nang baucap di hatinya nang kaya itu, innallaha qad aujaba laka minal ajri. Sesungguhnya Allah Ta'ala mewajibkan bagi engkau daripada pahala dengan apa yang kau niatkan, dan engkau seakan-akan bersedekah tepung nang ganal tadi itu. Ditulis Tuhan persis seperti itu nilainya. Yaitu niat, amal hati ngarannya, amal hati itulah. Nah, jadi mun inya digawinya, mun inya baniat tapi kada digawinya, satu pahala, dapat pahala sudah itu sudah. Bila inya digawinya 10 paling kada, satu diganjar 10, itu apa haja gawian kita. Nah, tapi bila kita sudah baniat ini, pas kabul hajat yang lah sesuai nih, aku ja mun lewat masigit situ ja anu, kena aku nukar anu ja, nukarakan asinya aja misalnya pas kada baasi nih. Pas duit banyak kada tatukar-tukar jua asinya. Mendustai hati ngarannya itu. Mendustai. Nah, aku ja bila mun ulun kena, bah, pian ganti tu pang kijang tu sudah ja. Ganti sakalinya kada anu jua misalnya, apakah niat kita nih bila kita sudah sampai dikabulakan Allah Ta'ala, maka cepat kita laksanakan apa yo? Karena bila kita kada, itu namanya mandustai Allah Ta'ala. Ya Tuhan, ikam bajanji itu kalo, makanya kuganali razaki ikam, kumajuakan usaha ikam. Tapi ternyata kada, kita manusia haja itu mandustai, kada lagi kita, kada percaya lagi sudah. Apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini luar biasa, ya. Mudah kita ini, napa ngarannya tadi tu, nah, dibawai berbuat kebaikan tu luar biasa, nyaman banar. Nah. Kemudian itu kasih sayang Allah Ta'ala tu lah lawan hambanya nih. Biar ikam kada bagawi, niatnya gin jadi sudah, itu kasih sayang Allah. Kemudian hadis nang kedua. Riwayat daripada Sayyidina Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-fajirur raji rahmatallahi ta'ala aqrabu ilallah minal abidil muqniti." Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang nang badosa, orang nang banyak dosa. Nah, ini jua nang jangan putus asa tadi tuh. Orang nang banyak dosa, tapi ar-raji rahmatallah, nang dia masih mengharap rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqrabu ilallah, dia lebih dekat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, minal abidil muqniti, daripada seorang hamba yang berputus asa. Atau riwayat lain, daripada hamba nang memutus asakan orang. Nah, artinya orang tu kada diberi harapannya lagi sudah. Apa gawiannya tu? Tu mainan tarus. Bah, nyata masuk neraka sudah ngitu. Ini kada disayangi Tuhan itu. Seorang hamba nang masih mengharap rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun inya berdosa, walaupun inya banyak gawian maksiat, tapi inya mengharap rahmat Allah Ta'ala, handak jua jadi orang, aku ni tapaksa.